Hello everyone, Mising réngam noluk kala silo ako recent anu video ko bombikol gídung. Odokké sé video so, silo Koko Pegu ké alín lokki nitom sé monam so kangkanpé shooting ikol gídung. Odokké sé shooting so kadung épé sé bulu, supak sé tomtom kokki supak ngolukké shooting ko place kolok gíyé. Odokké kala dutaka, silo video sé fantastic yé. Odokké sé Koko Pegu gíldubong singer bíggíng ayu rap gobom suldung. Odokké sé gutei shooting ko jitu place sé ngolukké Lakhimpur okai sok Goroimari so shooting place location dé ila dung. Odokké sé katoka sé bulu kangkanpé ildung. So shooting ikolo supak lendubong. Kinam bulu sin gídung, bulu luposiyé songkot location to. Odokké sé kangkanpé bulu decorate ila gídubong. Odokké sé, totally tani kéra dé sé gíla dubong. Cameraman, director, actor aru comedian aru sé background konéng ké pura takam dé sé dubo. Moni, actor dé sin gíldubong sé. Odokké kala duto kangkanpé léngkan. Kamrup Bravo sin sé album so play yé role. Odokké sé Sunita bí makeup ildung. Kangkanpé ildung. Hey guys, supak finally sé pítubo shooting ko sé location place sé, sé direction ngolukké Basanta Pedong bí kangkanpé direction ildung. Odokké supak kadung épé sé cameraman trolley pura so comedian appíngé dubo sé Kamrup Borang. Ngolu Mising réngam so porisito, supak notunpé, anupé, anu generation sok, kangkan kayumné ngolukké Junmoni Norohai. Odokké sob édíl ki pítung? Ngo mélo gídung. Mélo ai, aila gídung ai? Aidung baru. So, okay, shooting so oko role dun nokké? So, main actress. Main actress. Aru choreography korisu. Choreography korisu. Nokké channel appíngé supak kaldung, ngo siné nom sinaki aru Facebook online lo na, online lo sinaki korisu, kintu বাস্তৱিকভাৱে আজি লগ পাই বহুত খুবেই ভাল পাইছোঁ। Odokké, নিশ্চয় কথা পাতিম, shootingটো। Hi. Robin gípíldung. Hi, bro. Hi, bro. Shootingটো start হ'ব গৈ আছে। So, কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল লাগিছে বহুত। আজি বতৰটো বহুত বেয়া বুলিও নহয় বাৰু, ভাল লাগিছে, ৰ'দটো নাই পোৱা। বঢ়িয়া। Emorongkor লগত কথা পাতিম বোলো। Ajjok sé camera start হোৱাৰ পাছত বোলো actionটো অকণমান চাই লওঁ। Odokké kangkanpé sé shooting ildubong, katoka. Actor do ajon émda émpigélam sob pidung mane. Comedy typeৰ? Comedy typeৰ aru. Kakabu, kube sé okai sé album sé édíl léngkandungkun? Album sé silo ingabla kangkubo pa, sari, Ali Aye Lígang age age release hobo. Ali Aye Lígang age age. Ali Aye Lígang age age so, Kamrup Bora sin kangkanpé obhinoy iyé. So aru kalang aru supak sé আৰম্ভ হৈ গ'ল drone shot, drone shot, drone shot kangkanpé ila dung. Odokké lighting sé gutei buluké, director aru actor sé gutei okai dé, background supak ildung, background music so kangkanpé supak so sorila dubong. Drone director ngolukké sé, okai bí Moniram Kaman, ngolukké sé Basanta Pedong. আৰু অলপ wide দি দিওঁ নেকি নহ'লে? Moniram da, hi. Bí, hi. Kumríksudung. Koko Pameké sé nitomé odokké kangkanpé albumটো আশা কৰিছে, আমিও আশা কৰিছোঁ ধুনীয়া হ'ব। ঠিক আছে, Koko? Sémpé kangkanpé soldung, Junmoni bulu, toka, toka. Video কৰি আছোঁ। Kangkanpé, bosin polagin dung. Ada, ada, okai, ada upak tu kai box tu okai kapai pé barang ida. Oi, olop kata, ei, ei. Direction ildung, Basanta Pedong. Kangkanpé ila dung, odokké sé, actor sok sonam ko aipé ngo excited la kalil dung, kintu bí supak lok soma da. Songkin ma nang. Emorak Pegu, bí kangkanpé, album sém bíkké concept ki malina dung, odokké sé ভাগৰ লাগি গৈছে, জোনমণি? লাগিছে বাৰু অলপ। ভাগৰ লাগি গৈছে আৰু kangkan পুৰা দুজনীয়ে ভাগৰ লাগি গৈছে। গম, গাম ওলাই গৈছে। দুজনৰে। Supak so duet song যিটো location, so bulumong actor actress দুজনে একেলগে এতিয়া duetকে নাচিব। So odokké Junmoni bík lédílo kangkanopé bikhoy ajjong internal agom kídém sugam ajjo kinyé, odokké kaldulai supak shooting so next drone shot dém itobong, drone shot igel supak tele shot so ila dung. Drama shot ajjoko iyé, drama shot dosin kabegí, odokké sé ngoluké team sok gíla takamé sé gípíl dung, odokké sé ngoluké mimang ajon Kishore Kaman bísin gípíl dung, odokké sé Kangkan Kaman, ধুনীয়া লাগিছে। Ngo asin sé aipé mapodung je ngo aji first time official video shooting dung, émpil ngok asin sé aipé mapodung. Nolu aru ayatupé mílo ngo aru agbariye, nolu appíng ayatulang ngom. Kangkan kalapé lupa dung, odokké sé gutei background sok duné sé Basanta Padav direction ila dung, supak sé. Sé actor dung, sé Basanta Padav এনে trailer কৰি দিছে। Supak lastly guys, so okaidé backup kabong ngoluké shooting dé, odokké sé Junmoni gípíl dungko. Junmoni, shooting কেনেকুৱা লাগিছিলে? Silok shooting dé na, kabi dagai? Aidagai বাৰু, aipé ipodagai. অকমান বতৰটো দেৰিকে বাৰু inamé ngoluké 12টা কিমানত idungo মানে pédonglo dungai. Pédong sé actually nékang ngolu mai. Pédong sé nékang na. Pédong sé nékang মানে আকৌ 12টা মান লগত shooting dung ngolu. Supak আৰু Shootingটো আজি নহ'ল চাগে? নাই। Complete tomabo na. কালিলৈকে হ'ব ন? কাইলৈ হ'ব আৰু। Night shoot আছিলে কৈছে, এতিয়া cancel হৈছে চাগে। Odokké, okaidé na sé gan sé na, drama লগত থাকিব ন? Drama, émpé yamné lasangela yagela nam girang mala. Acha. Édém pinébo na. Acha, ei okaidé na sé album so na, actor লগত কৰি কেনেকুৱা comfortable কেনেকুৱা পাইছে? Aidang বাৰু, bísin besi imara idungo. Odok ikin mangkom sin, ikindak বাৰু, odok হ'লেও ইমানকে পৰা নাই, হ'লেও বাৰু manage কৰি gel morubo na. Ijorubo na বাৰু, লাষ্টত গৈ, firstত আৰু। নিশ্চয়, yampo longé aku Junmoniké okai obinoy nam ngolu kangkanopé aku record suyeku kala dulang sa.